Kơ bơni ayŏng adơi. Ră anai kâo nao kuai ia sŏ pô plơi hơget anai? Pô plơi Gol. Kâo đơi đah kơmơi ba kâo nao kuai pô plơi Gol. Nao thot či lĕ ih. Pô anai iâu nao gre pô plơi, pô Kơmơči anai ñu iâu nao thot. Ta iâu nao kuai, nao čŭp nao thot anŭn ih. Čŭp hĭ anai, ta nao ih, lăng sŏ ia. Anai phun tơi ñu dŏ pơ klung anai ia anai hŏ. Laih ring roh ka. Anai ƀă tlŏ. Anai. Ring roh anai gơ̆p ta. Anai pô mơnum ka, lu prŏ kuih pơčah anai ăl dăk. Mơ̆ ka glaĭ. Anai, war glan ñu anai. Blit arăng jak anai sŏ. Boh hơget anai? Boh hơget anai? Boh ak ih. Boh ak tah. Boh yit. Boh ñu anai gơ̆p ta. Boh ak anai rŏ hŏ ta. Anai boh ñu anai anai. Ak tah, klĕ tah anai. Čă brah rĭ anai, pô mơnum anai. Anai, war ƀô̆ glan. Hmai đô lui lơ̆ kâo kah. Boh yit anai, ñu laĭ ñu, ta laĭ boh hơget anai. Yơh, boh yit anai. Tah kâo. Ui, yap tơ̆ng mơ̆t tơ̆ng. Băt. Ia anai dŏ brah hlâo luč. Hmâo mơnuih ia, hmâo mơnuih nao ia mơ̆n. Hmâo mơnuih nao ia mơ̆n. Hmâo mơnuih nao ia mơ̆n. Ƀu Yuan ôh, gre. Anai ayŏng adơi. Ia hơdô anai, prŏh prah anai, ƀu kiăng klang ôh anai. Ƀuh. Ia hơdô prŏh prah anai. Ƀu thâo klang ôh. Ƀu čan ôh. Hmâo ngă ia tuah, hmâo boh pơnao tuah ih, ƀu čan anai. Tih ngă ia năng anai, hmâo ngă ngin rŏ. Anŭn, tuah. Hă? Pô yŏ tih hmâo ia kơnang. Ang lĕ hơget anŭn? Ang lĕ anŭn anai. Ang ia năng. Anai ngă ia năng anai wơ̆t. Anai wơ̆t lĕ pơ tuah dơ̆ng, ngă ia tuah dơ̆ng. Anai lah. Ayŏng adơi ta pô Kơmơči ngă ia tuah hrup hăng gah Yuan pa anai lah. Anai gŏm dŏt lĕ ñu mơmŭng ngă ia năng thâo đŏp mơ̆. Anai ñu tuah anai. Anai ñu tuah hăng anai lah. Mă ta kol anai. Anai, ia hơget anai, ñu tuah anai. Anai ƀing tơkol anai. Anai. Tơngeh ba anai. Anai, anai ngă hmâo bŭng anai. Anai, anai tuah anai. Ăp kă anai, pô plơi jih mă ñam kă anai lah. Anai, pô plơi pô jih mă. Pô plơi pô mă kra kă. Plơi pô ñam. Anai, anai. Plơi pô, plơi wang anai. Anai kâo ña čang thâo krăn. Kâo ña čang thâo krăn. Anai ñu mơ̆n čơmăng mơ̆n anai. Anai nŏk pơkŏn ƀu mơ̆n ôh, anai ñu lăng hơnăp. Anai rai, ƀu thâo lŏn, ƀu yah yah, ñu ƀuh ñu čăl koh yơh tơlơi. Mơ̆ng ih lĕ rô bang dih. Anai kâo rĭ rai mơ̆ng anai. Anai. Mơ̆ng lĕ. Mơ̆ng lĕ. Apa guah, guah klăm sŏ ia pơ anai wih. Guah klăm, guah klăm, guah klăm. Guah klăm, guah klăm anai. Ñim guah kơ ñu sŏ dŏng. Ia anai hiam, ia anai pha kơ ñim thơ anai. Hiam. Ăp. Kơ hiam anai mih thâo pơdah ƀơ̆ng anai wơ̆t. Ăp ñim ñu ƀă ñim. Ñim mơ̆ng anai. Yang tơ anai ñu ček. Ñu ček hơmlơi mơ̆ anai anai. Ñu huĭ mơnuih anai anai. Hơmlơi tơjăn anai anai. Ƀai, anai ñu ƀŏk leo lah. Kơ ñim hŏ. Ñim hŏ. Ñim ia anai ăn luan. Hiam. Mơi dŏ rong čă. Ia kơ mơi. Čang mŭt ñă pơ ia. Pơ lĕ ñă pơ kơ thŭk hă, kơ su hă, kơ ñu, kơ ia tơ mơ̆ am. Pơam, gĕt ñu lĕ pơam yơh. Pơam hiam lah hi. Anai ñum tơm anai am. Ñu ôh ih, jak ia ñu ôh lah. Pô mơi ia, ia gĕt, anai mơkra lu anai, anai ƀing găn hmâo ta. Ia gĕt ôh, ta čoh ƀơi ia ta hnŏng ôh. Ih. Jak pơčah ôh, mơkra, pơnap ôh mơkra. Joh mơnuih lu dih mă, dih ñu ƀŏk dih boh. Anai dua boh. Klâo boh. Pă boh. Ia ƀŏk anai, rơma kơ anai, anai, anai răm anai, anai gĭt anai anai. Čă broh hŏñ boh tô kơ đôč. Kơ anai dih čah kơ rai. Kơ tơng lĕ. Ih, kơ pă anai. Kơ. Kơ mơ̆ng, ih gui. Ai, anai, mơ̆ng Việt Nam anai kơ pă anai. Anai, ih dŏ pơ plơi Hiăt ai. Kơ dŏ pơ plơi Čăm anai. Plơi Hiăt. Čăm anai. Čăm anai. Čăm anai. Čăm anai, giăm, giăm, đăp plơi Kun, giăm, giăm sang gang Hoàng Anh. Wang plơi Kun yơh. Wang plơi Kun hơbơ anai. Wang anŭn hơbơ. Ƀôn anai kơ dua wơ̆t kơ tâo ih dua liu. Nè, anai mơ̆n plơi Kluh. Plơi Kluh hă? Plơi Kluh gĕ giăm mơ̆n, plơi Kluh ia tiêm. Mơ̆n kơ dŏ ăn dŏ plơi, ăn dŏ, dŏ anŭn anai, anai kơ. Hă? Mơ̆n. Anŭn anai. Plơi Kluh, plơi Kluh tơring mơi, ñu taih biă. Giăm đôč. Kông yă ih nong. Hă? Kông yă ih. Kơsor. Kơsor. Pơ anai hmâo mơ̆n. Phung kơsor. Hmâo mơ̆n kơsor đôč. Phung ma. Anŭn anai. Phung ma, phung kơsor anai. Anŭn anai. Yua anŭn yang tơ ta lu lĕ, pơ anai lĕ. Anai, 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 sor, sor, pơ anai. Lu anai, anai. Lu anai, anai, kơsor, sor anai lah. Anŭn anai. Anŭn anai kơsor, sor, anŭn mă klih kơ tim ñu rai yơh ñu. Kơ tim anai, anai thot ia ñu rai yơh. Hă? Kơ anai pơ anai. Dih yơh nao ƀôn El ih. Dih yơh nao ƀôn El. Mơi lĕ nao. Nao ngă nao El, mơi yơh nao eng nao, nao ngă nao El. Jih lĕ, rai ƀôn El. Ƀôn El, ƀôn El ih. Rai ƀôn El. Anai yang dơi ñu krăm ia anai hŏ. Ñu krăm ngă ia gĕt anai. Ƀĕ. Ñu lui glaĭ, hơbŏ, hơbŏ, hơbŏ. Ñu kring nanao ia. Klă anai kơ ñu kring ia klă. Kring lui, ñu thu kring dong, kring dong. Ñu krăm lă ƀơi glut anai anai. Anai ñu ngă ia gĕt anai yang dơi hŏ. Čang kơjor. Anai. Ñu čăm anai kơ keng hmăng hmăng kŏ ñu anai. Kŏ ia gĕt soi, ñu tŭm tŭm anai, dal hăng kơton. Anai, anai, anai ngeh glut đôč bi ôh, keng jing anai juă anai keng. Kŏn ôh, anai ia ñu soi anai. Anai ia, krăp ia git soh anai. Ƀuh lĕ. Ƀuh lĕ, anai lĕ. Ƀu kơna ta. Lu đah mai anai ƀu thâo anai hŏ, tha đưm ngă. Anai krăp ia git hŏ. Anai. Yŏng ñăn lah, kơ ñu čuăr lah. Klih mă pô anai krăm. Ñu phŏ lĕ kŏ, ñu blot blot anai, klih anai kŏ, ñu kŏ hŏ. Pô ta dih mŭ lir hua pô ta, tam tam bih hua. Klih anŭn lah, pô anai lah, ia ñu kŏ, ñu kŏ soh hơi. Ia ñu phŏ lĕ kŏ, ñu ia kŏ. Anai, dih. Dih. Čang thui ai tam. Anai, anai, ƀôdah anai, kơ mă pơ anai, pin pin ta ƀu čuă nă tam wa. Ta klă wih. Anai, anai. Bơni, neh wa hŏ. Mơ̆ anai ĕp čang thâo krăn. Pha yang dơi ta ĕp dih. Klă wa yang dơi. Hơi, kâo pha yơh jên Việt Nam hă? Kâo pha yơh jên Việt Nam. Anai kâo pha jên Việt Nam anai, pô anai blĕ ƀing pơtăi mơ̆ hŏ. Kâo pha kỷ niệm hŏ. Hŏ. Lên Việt Nam anai nè. Anai 10 bô. Klah ƀu hmâo jên hlơi ôh. Anai 10 bô, klah anai 20, anai lu anai hŏ. Klah ƀu hmâo jên hlơi ñăm lĕ anai. Kâo pha jên kỷ niệm hŏ, jên ư gấp jên đôč ĕč. Hŏ. Lĕ ƀing pơtăi ôh. Mơ̆ hmâo jên Việt Nam lĕ. Anai phung kơsor soh anai. Hă? Ih ña ri kâo. Ri thâo. Lên anai pô anai, anai pô dih dih. Lên Việt Nam anai. Hă? Pô anai pô dih, pô dih. Blơi mì tôm, blơi gĕt tôm, pô anai ƀu thâo, ƀu thâo, anai kỷ niệm jên ĕč. Anai 20, pô jên Việt Nam. Sĭt ĕč, jên Việt Nam kâo pha kỷ niệm ĕč. Jên Việt Nam ƀu hmâo ƀơ̆ng gĕt ôh. Kâo bơni yang dơi mơ̆ klă mơ̆ng anŭn wa. Tŭp anai wa.